cosa más... Qué cosa más guapa, macho. ¿A dónde? Vamos a ver si la pillo. Qué bonita, mira, ahí se ha metido ya. Pensaba que se iba... Qué guardería, macho. Es que esto es precioso. Precioso esto, Precioso, macho, precioso. Merece la pena estos viajes y no las tonterías que has visto los domingos por la mañana. Que si no es por mí, estáis amormados todavía y perdidos. Anda, te pongo adelante. Es verdad, tirar. Sí, sí. Tira. No me da cuenta. Juancar, ya, por eso voy. Tú, Juancar, pásame, por favor. Sí, claro, tú lo haces para que no te tiran solo. No, chato, es que yo voy más tranquilo, más relajado. Me distrae mucho el saber que hay alguien detrás. Mierda. A ver.